Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi gapv norm video bun mienh muoz doic mbuo yiem biauv ndoqc eix duqv zuqc mangc wuov deix lomh nzoih caux jienv mangc oc. Norm video naaiv se Dungh Janx nyei 7 hlaax 12, 2026 wuov hnoi ziux daaih, mbuo mienh nyei se 5 hlaax 28 wuov hnoi wuov oc. Nyungc se haaix nor laengz zingh mienh muoz oc. O, ih hnoi yie daaih taux ngaanc miuc daaih loh. Ih hnoi naaiv mbuo mienh nyei 5 hlaax 28 oc. Ninh mbuo Janx nyei se เดือน 7 วันที่ 12 2026. Yie daaih nqaang taux naaiv miuc daaih, ninh mbuo ih hnoi yie mbuo, ninh mbuo sipv mienv bungx wuov eix seng, leiz eix seng wuov. Naaiv deix naaiv ninh mbuo yie naaiv zoux caeqv, zoux caeqv naaiv yie zuotc mv duqv gorngv. Dorh ninh faaux lungh nor. Liuz naaiv ninh mbuo ginv naaiv ndau wuov ndiangx-diangh mv deix aqv. Liuz zanc naaiv zaih gorx ninh naaiv ziqv dungz orv, ziqv jai orv, ziqv hnyouv orv. Orv biouv nor ninh gorngv. Dorh orv biouv ziqv nor, mv baac yie buatc mbeix nyei lorqc, ninh gorngv orv biouv nor. Maaih mbie caux jienv nyei nor, zinh dangh zuqc seix gaax hnangv haaix nor. Mv norm naaiv haaix nyungc aqv? Naaiv ninh mbuo orv buov caux ndau wuov dungz, orv buov caux wuov orv mbiorngz nor, mv deix ninh mbuo an jienv beu jienv buov. Mv deix naaiv maaih deix orv junh wuov, janx zaih gorx gorngv wuov. Hnangv nor oc, mv zuqc yie mingh ziux deix dinh norm dorngx. Ninh wuov jaa-jaang naaiv zorc naaiv, zorc naaiv mbenc ziangx loh. Mv deix yie naaiv ndau wuov, naaiv Tin-Hungh nyei dieh oc, norm naaiv. Tin-Hungh nyei dieh naaiv mbenc ziangx hnangv nor. Naaiv Tin-Hungh dieh oc, mv deix naaiv Tin-Hungh eiv naaiv, fin-mienh nyei eiv naaiv mbenc ziangx naaiv. Maaih nzoih jai, maaih jienv geh, an nzoih biangh, an nzoih biouv nzengc oc. Maaih i norm jai oc. Naaiv yietc bung yietc norm jai. Naaiv eiv fin-mienh nyei eiv mv deix maaih jienv yietc zungv eiv hietc norm eiv. Liuz zanc naaiv ninh mbuo caux se dorngc ninh, dorngc ninh mbenc, dorngc ninh zorng biangh biouv la'haaix. Naaiv ziqc jien, naaiv i norm ziqc jien oc. Naaiv ninh mbuo zorng ziangx daaih. Zueiz naaiv gorngv waac, zueiz naaiv nziaauc, jiu mienh jiu muoz. Hitv deix wuov, zanc naaiv mv gaengh sipv mienv naaiv, naaiv ndaangc. Zoux ziangx daaih, naaiv gu'nguaaic naaiv jaax norm pang naaiv. An jienv hnangv. Naaiv gaatv daaih zong fanh-ziu zoux nzauh suiv an jienv wuov Janx-Meigaa yiem cing-himv naaiv. Fanh-ziu daaih mbiaatc nyei zouv mangc daaih daaih, dapv jiex wuov ตู้เย็น namx mingh mv hiuv duqv. Naaiv ninh mbuo daaih nziouv wuov deix ninh mbuo zouv duqv camv nyungc loh. Yie mbuo a'ndorm 10 โมง 20 cingx taux daaih. Yie mbuo mv deix naaiv nor daaih zungv daaih daaih nziouv nyei lorqc. Camv dauh nyei. Ninh mbuo gaatv ginv ziangx ndiangx-biangh nyei loh ninh mbuo. Maaih o naaic, naaic mv guangc aengx ginv nzunc. Deix naaiv, deix naaiv nyanc gauh kuv naaiv, deix naaiv mv nangc im aqv. Dongh ninh biangh deix gauh im aqv. O, hnangv nor. Zien-zien biangh deix zungv gauh im aqv. Mv deix, mv deix naaiv gauh kuv lorqc, im, mv deix naaiv gauh im, naaiv gauh kuv. Mv deix naaiv duqv zouv lauh duqv zien zoqc jienv nor. Mv deix naaiv mv nangc, mv deix naaiv yie douh naaiv, yie douh im naaiv yie gauh nyanc nyungc nyungc naaiv ninh mv nangc, mv maaih deix biangh. Biangh jouv ninh gorngv yiem naaic zouv nyanc nor duqv naaiv. O, jienv hnaangx nyei dauh. O, duqv nyei fei. O, ninh mbuo ziqv ziangx daaih mv deix naaiv gaatv nyei loh. Mv deix gaatv orv ndau wuov zoux loz-aanx. Naaiv nyanc ndau wuov loz-aanx ov, 11 mong. Gorngv beiv haaix zoux haaix nyungc? Maiv jangx zoux nyungc aqv. Nyanc lungh ndorm hnaangx fai nyanc loz-aanx, nyanc loz-aanx hnaangx, loz-aanx dorn lorqc, 11 mong loh, 11 mong jiex deix aqv, ih hitv naaiv. Mbuo zoux duqv lai-hnaangx camv gouv naaiv. Naaiv orv mbungv, norm naaiv doqc, norm naaiv lai-jaax, norm naaiv faam mbouc dorn opv daaih, norm naaiv faam mbouc dorn opv daaih, la'maaiv, norm naaiv la'maaiv, liemh norm naaiv da'bouc oc. Norm naaiv wuov sen, norm naaiv dungz jaangh caauv daaih. Liemh norm naaiv jiex jaux, liemh norm naaiv wuov mbiauz mbei jai mv hiuv, liemh norm naaiv fanh ziu, liemh caeng naaiv hnaangx, wuov deix yietc hnaangx. Mienh muoz-doic, dauh nyanc sou laengc sui, mbuo mienh heuc norm sui oc. Ninh mbuo nyanc fanh ziu zong daaih kuv deix nyanc. Nyei gou nyei fanh ziu nor kungx buatc ga'naaiv ndaang hnangv, duqv fanh ziu yie haiz mv bei. Zong nyanc fanh ziu maiv haiz. Nyei gou mv baac orn ndaauv yietc hnangv yie nor, ninh gorngv. Kuv gorx. Nyanc lungh ndorm fai loz-aanx naaiv hitv naaiv. I nyungc funx nzengc. I nyungc funx nzengc. Lungh ndorm funx, loz-aanx nyei funx nor. Gorngv nyanc hitv naaiv lungh ndorm mv zuqc nyanc, nyei dangh loz-aanx ninh mv zuqc nyanc aqv. Fih hmuangx daaih nyanc oc. Njien-youh deic-bung haaix zanc nyanc, haaix zanc, haaix zanc siev haaix zanc nyanc. Mv zuqc gorngv lungh ndorm jiez sin nor zuqc funx jiex oc. Haaix zanc nyanc, haaix zanc kuv, haaix zanc beuv. Yie naaiv deic-bung naaiv ih zanc mienh mv nyanc buo donx, nyanc i donx hnangv oc. Nyanc i donx lungh ndorm caux lungh muonz hnangv. Maaih deix nyanc yietc donx yaac maaih, nyanc i donx yaac maaih. Hnangv buo donx nor mv baac wuov deix baav hnangv. Mv deix naaiv orv nor, nongc orv yiem. Nyanc doz nyanc orv sen hnangv sa'baeqv. Mv nyanc dungz nyanc hnyungv naaiv mbuo daaih maaih dungz, maaih dungz caux jai. Ih hnoi wuov dauh wuov Leiz I Foux oc, ninh gorngv wuov yiem naaiv Yaangh Siouc gorngv wuov jiex mi'aqv. Ninh wuov ninh mbuo zoux sung wuov biauv nyei, wuov ei mbuo loz-hnoi mbuo nyei guei-jei wuov zoux sung nzengc liuz ninh mbuo aengx oix daaih naaiv, naaiv fungx naaiv zoux jienv naaiv wuov, jaax jienv naaiv wuov ndau tin-zou jouh. Naaiv mbuo fungx, yie daaih mbuo fungx ninh lingh wuonh faaux guaax tin-zou dinc oc. Naaiv se naaiv wuov wuonh nyaanh mbuo gorngv wuov singx zaangc daaih zunh mbuox ninh gorngv mbuo ih seix Mbuo loz-hnoi ong-yiec ziex doic gorngv wuov mbuo fungx mingh huaav yangh ziouv dongh. Hnangv mbuo mv haih duqv faaux guaax tin-dorngh, ih zanc ninh maaih hungh nyei guaax tin-dorngh, tin-zou dinc liuz lorz, ninh mbuo fungx mingh guaax tin-zou dinc nor, ninh oc mienh nzuonx seix ninh fungx ninh lingh wuonh faaux guaax tin-zou dinc. Se hnangv naaiv oc, mienh muoz doic mangc naaiv liuz mbuo maaih deix mienh hnangv naaiv daaih zoux hec nyei oc. Diuh jouh naaiv, ih zanc naaiv mbuo siang-jouh oc, siang-jouh haaix dauh nzuonx seix naaiv, gan diuh jouh faaux taux guaax wuov tin-zou dinc dongh zanc wuov mangc duqv. Liuz ga'ndiev naaiv mouz ndiev faaux guaax tin-zou dinc. Haaix dauh nzuonx seix loz-hnoi mienh aqv, gorngv doqc mingh famv jaaix, doqc sai gorngv wuov laaic duqv faaux tin-dorngh mv duqv. Doqc sai nyei mienh daaih yietc zungv daaih aengx njiec huaav yangh ziouv dongc aqv. Se porv gorngv yangh lungh mingh nyei njiec yangh ziouv dongc. Mv doqc sai nyei yangh ga'ndiev ndau mingh daaih njiec yangh ziouv dongc, hnangv mv duqv faaux tin-dorngh. Ih zanc ih jaax lungh ndiev maaih Tin-Hungh njiec daaih ziux gunv ziux goux, maaih Tin-Hungh njiec daaih goux njiec mbuo Iu-Mienh. Liuz haaix dauh nzuonx seix nor, faaux naaiv tin-zou dinc aqv, duqv faaux guaax tin-dorngh aqv. Mbuo ziux mbuo nyei gouv wuov gorngv daaih hnangv lorqc, duqv duqv faaux mv duqv mv baac hiuv mbuo ei wuov Tin-Hungh wuov ninh mbuo gorngv daaih. Liuz naaiv se gorngv deix bun meih mbuo bieqc hnyouv, nitv diuh jouh naaiv se ziouc ziangx jouh hnangv naaiv. Liuz haaix dauh nzuonx seix nyei ziangh hoc naaiv yie mbuo daaih pou diuh jouh bun mbuo faaux hnangv nor oc. Laengz zingh baengh orn. Liuz dingc hnoi yie mbuo zuqc aengx maaih nzung zoux daaih baaux bun mbuo houc jienv bun haaix dauh nzuonx seix naaic baaux nzung bun jienv ninh mbuo mingh. Yie mbuo zoux jienv nzung nyei mv baac mv gaengh ziangx. Mv diuh nzung naaiv se gorngv taux meih ziangh seix, meih hnamv nyei jauv, ih hnoi nzengc aqv. Liuz meih nzengc liuz meih mingh wuov ndaangc aqv, meih benx fin benx doz duqv meih hnamv wuov, haaix nyungc yaac duqv haaix nyungc, meih hnamv benx jien yaac duqv jien, hnamv goux gunv mienh lungh ndiev yaac duqv gunv lungh ndiev, bun meih benx fin benx doz cuotv daaih benx nzueic hnangv ih zanc aqv mangc. Liuz bun meih nzueic dieh seix meih cuotv daaih, meih hnamv haaix duqv haaix. Ih seix meih hnamv nyei jauv nzengc aqv. Liuz yie mbuo oix zoux diuh nzung bun dauh mienh nzuonx seix hnangv nor. Liuz mv gaengh zoux mv gaengh ziangx dingc hnoi yie mbuo dauh oix zuqc yietc dauh tipv deix deix nzung gouv bun mbuo zoux jienv mingh. Meih mbuo naaiv njiec oix zuqc zoux diuh nzung bun lorqc. Mbuo mangc orv, mbuo nyei mbuo baeng zietc nor, naaiv baeng zietc nor, baeng hopv jienv bun ndutv nor, naaiv mbuo bouh nor. O, mienh muoz, ih hnoi mbuo yietc zungv daaih naaiv fungx nduov wuov, seng gorx, faaux guaic, tin-zou dorngh, camv nyei. Tutv hei oc, goux wuov ninh nyei juoh. Gorngv wuov jaax-fin aqv, gorngv nzuonx daaih ninh naaiv haaix zeiz, gorngv daaih haaix zeiz leih faaux lingh wuov, nzuonx daaih yiem naaiv mingh dongh dauh daaih kaux mienh kaux dingv mangc meih mbuo Tin-Hungh mbuo bun bun daaih lengh hungh. Guoqv mouc singx zouv luaac hungh, zingh ginx tin-zou gueix gorngv luaac hungh, ziepc korngv hungh guoqv cietv zieqv lingh fin wuov. Mbuo faaux daaih buov hung cipv oc. Mbuo biauv naaic yie mbuo zipv faaux. Mienh youz mingh ndaangc, mienh youz mingh ndaangc. Mienh se mienh ninh faaux deic-bung. Nyutc jomv haic ndau. Zorqv naaiv buov haic. Naaiv, mingh buov, mingh buov. Meih mv zeiz Janx. Haaix nor diev lorqc? Da'faanh huaav dieh jaax mbuo haaix bun daaih? Mbuo daaih da'nqaang duqv huaav dieh mv lorqc daaih. Naaiv yie haiz wuov Tin-Hungh dieh oc. Deix i dauh naaiv buov zeiv, zeiv camv nyei, naaiv da'lauh deix nyei. Mv baac se kaav bangc wuov maaih nyutc jorm nyei se hec duqv buov. Gorngv nduov juaqv gorngv naaiv zeiv hnamv naaiv aqc duqv buov. O, maaih za'eix njoqv ninh mv baac zorqv njapv jienv faaux gu'nguaaic mi'aqv. O, norm caeng yaauc nyei. Yaauc nyei, caeng yaauc gorngv. An jienv X nyei, dangh beiv. Norm naaic wuov jiex dieh gorn nor. Norm naaiv Tin-Hungh dieh oc, meih. Tin-Hungh dieh jangx. Tin-Hungh dieh biei norm la'njoux oc. Da'faanh biei norm la'njoux yiem Tin-Hungh dieh. Yie wuov an jienv. Ndau siou ga'haux mueic mueic cuotv. Wuov ndiev deix daaih zorqv biangh oc. Wuov deix daaih zorqv biangh. Daaih aengx jai naaic. Bun naaiv eix nyei biangh naaic. Don huaav jouh, don huaav jouh, dangh don huaav jouh wuov, tin-zou jouh wuov oc. Gaux mienh saah, zuov bouh haaix wuov. Gaengh nzengc lorqc. Nzengc mi'aqv. Meih aqv? Haaix dauh bouh duqv nzengc. Mbuo mborqv nzox niaa. Maaih mienh mborqv nzox aqv. Mbuo mangc muoz. Wuov biangh. Nyungc huaav hungh buov nyei. Huaav waaic hungh buov nyei. Baengh jangv njorngh nyei, mbuo mv dungx gan nqaang, gaengh mingh zuov se diex mingh ndaangc mbuo zoux njorngh aqv. Se diex naaiv hnangv nor an gorngv, zoux mingh ndaangc. Zuov dangh se diex mingh, mbuo yiem go leih doic go daaih oc. Mbuo nqa'haav leih doic go deix, mv naaic ninh zutv. Yie maaih nyei taaih, yie maaih nyei taaih. Mv zeiz lorz yie gorngv haaix dauh ba'ziouv. Mienh muoz, ih hnoi yie mbuo daaih fungx daaih gorx, se gorx faaux gaax tin-dorngh nor, mienh muoz. juotc, duqv lauh daaih guaax. Juotc aqv. Kuotv hlo mv baac la'bueiv oc, kuotv hlo daaih biopv. Zeiz. Buov zeiv. Huing ndaangc naaiv. Huing ndaangc. Bun ninh benx fin benx zoh njien-youh njien-heiv cui fun cui faqv, cui jiem yaac duqv cui fun cui faqv, yaac zeiz dauh dauh haaix zeiz maaih naamh maaih hnyouv dauh dauh njien dingh haengh lungh, njien kuv gueix gueix dauh dauh baengh orn oc. Wuov nzunc yie nqa'haav. O, gan deix, gan deix nor. Gan, gan deix, gan deix. Juv nzuonx naaiv. Gaengh biangh naaic yie huing naaiv ziouc hnangv. Huing, zuov, zuov hnangv. Zuov bung aac, yie biangh naaiv maiv dorngx, zuov naaiv huing naaiv cuotv jiex bung mienh liangh jienv biaux nor. Nqorngv nqorngv nzangv weic. Deix lauh biangh cuotv bung maiv dorngx oc. O, zoux lorqc, mv mbuo zoux duqv horpc doic nyei lorqc. Mv deix guinh jienv mingh nqa'haav gaax jienv mingh seix mi'aqv. Zuov dangh ninh mbuo yie mingh dongc naaiv taux mbuo. daaih njiec naaic daaih. Mv deix naaiv ninh mbuo benx audience daaih naaiv mangc. Deix naaiv daaih mangc. Daaih houx. Daaih houx oc, daaih mangc oc. Norm mborqv norm ba'yaauc niaa, daaih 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 daaih. Zoux jiex nyei naaic. Hnangv borqv ga'ndiev gauh mv naaic nyei. Hnangv nor gauh nyei. Ih jiex hnangv nor qam jienv nor horpc mi'aqv. Qam jienv nor mv nangc hniev, bangc mbuo ga'sie qam jienv nor mv nangc hniev. Gorngv nor ih jiex buoz borqc nor, qam jienv ga'sie liuz nor mv nangc hniev. Zeiz hnangv nor, hnangv nor mv nangc hniev, mbuo maaih mbuo ga'sie tengx duqv deix oc. Yaac fov gorx piom gauh hlo, mv baac biomv gauh seix. Yaac biomv duqv mbuo yaac. Naaiv ninh mbuo zuqc huing juv nzuonx nor, mienh muoz naaiv duqv maaih daaih saam benx saam benx naaiv, daaih buo nzuonx nyei oc. Ih hnoi gapv jienv naaiv, fungx yie mbuo mv dauh gorx, ih seng gorx, nzuonx ninh nyei gu'nguaaic tin-dorngh. Dauh gorx mv baac mbuo hnoi ninh ziangh seix ziangh hoc yietc dauh nyei mienh longx mienh ninh mbuo i hmuangv hnangv zanc yaac daaih naaiv. Daaih naaiv liuz ninh mbuo yaac cuotv fim cuotv nyaanh tengx jienv bieqc naaiv gu'nyuoz ceix miuc oc. Ih zanc ninh nzuonx seix mingh mv duqv caux yie mbuo naaiv, mv baac ninh nyei sieqv dorn nyei naaiv nyei jangx dauh gorx nyei oc. Nzuonx seix ndaangc mingh oc. Maiv longx hnyouv nyei. Nyei hnoi ninh nzuonx seix mingh hnangv, mv baac ninh daaih taux naaiv daaih, daaih hengx jienv tongv daaih naaiv siou ndau wuov la'fapv. Ninh gorngv ninh ziangh seix ziangh hoc ninh mv duqv siou, siou fim siou dongh daaih camv ndongc haaix. Liuz ninh nzuonx seix mingh ninh hengx jienv tongv daaih taux naaiv, dongh nauz buatc oc. Taux naaiv daaih ninh mbuo, ndau wuov ninh mbuo nyei nimc ging maaih i buo dauh ninh mv baac haiz nyei, zorc zorc taux naaiv daaih. Ih zanc naaiv mbuo dorh ninh fangx, dorh ninh fangx daaih naaiv loh, dorh naaiv gorx daaih fangx an jienv naaiv. Norm naaiv, hnangv nor meih yietv bienv daaih ninh faaux gu'nguaaic nyei oc. Naaiv se dorc oc, naaiv dorc nyei jangc dorn. Naaiv dorc mv baac caux jienv daaih. Gorx aac, meih ih hnoi yie mbuo naaiv fungx meih faaux gu'nguaaic caux jienv Tin-Hungh. Faaux mi'aqv, mangc gaax, mborqv jaax yietc nzunc hnangv nzunc aqv. Faaux loh. Gorx aac, meih haiz yie naaiv faaux gu'nguaaic oc, longx hnyouv. Dongh wuov gorx ziangh seix ziangh hoc, gorx yaac hnyouv longx gorx. Yie mbuo maaih jangx gorx nyei, gorx aac. Meih haiz liuz, caux jienv Tin-Hungh mingh yiem oc, faaux naaiv gu'nguaaic naaiv. Baeng aqv, dorc aqv. O, mangc o. I, buo. O, naaiv gorx ninh zuqc buov nzueic loz naaiv. Naaiv, naaiv, naaiv. Siou, siou, dorc zorqv ndaangc naaiv. Zorqv jiex norm dongh naaic. Dorh zorqv 16 norm. Naaiv ninh gorx ninh cui mbuo loh, naaiv dorh ninh zorqv ndaangc 16 norm nor. Mv nzunc naaiv. Ih hnoi ninh naaiv gaax zeiz gorngv guai ziqc wuonh nor nzuonx daaih fuoqv faaux miuc-dorngh, ih hnoi gaux zungv gaux koux hoz hnoi goux bun goux guaqv dauh njien hleix. Ih hnoi maiv jaux sunx nyei nzunc. Yaac nyei, gorx ninh gengh faaux guaic nyei loh. Maiv jaux yietc nzunc hnangv. Ninh gengh faaux guaic mv laac. Dauh zorqv norm, ninh mv zorqv nyei. Zorqv norm, zorqv norm ndaangc. Orv, fih dongh naaiv dorh ninh bieqc gu'nyuoz. Mbuo ih zanc hnangv za'hnyungv dorh ninh bieqc gu'nyuoz. Dorh ninh lingh wuonh aqv. Bieqc taux Tin-Hungh nyei oc. Longc zorqv yietc norm nyaah, yietc norm korv-ndouc caux yietc koiv zeiv nor. Ninh maaih longc zorqv loh. Ih zanc meih juangc duqv sai? Orv, yietc dauh yietc norm. Laengz zingh gorx meih nzuih fuqv nzuih luqc bun yie mbuo, bun gorx meih yiem guangc tin-dorngh baengh orn nyei oc. Mv nzunc mbuo, mbuo zorqv liuz nyaanh buov hung, buov hung, buov liuz hung daaih yie daaih tuix. Zorqv liuz nyaanh daaih naaiv buov hung naaiv oc, mienh muoz aac. Zorqv liuz nyaanh daaih buov hung oc. Zorqv liuz nyaanh daaih naaiv buov hung. Yietc zungv daaih naaiv miuc zorqv duqv nyei nor. Mbuo gunv daaih zorqv oc, mbuo naaiv miuc mienh zorqv duqv nzengc lorqc, mbuo gunv daaih zorqv duqv nzengc. Dauh dauh meih leih faaux lingh yaac dauh dauh benx bin benx doqc ih hnoi zeiz gorngv jiex nzuqc fingx gunv fingx yiemc gunv yaac. Meih yaac nzuonx daaih dauh dauh haaix zeiz ndaam nzoih njien dingh gouv nzoih njien kuv njien youh njien hneiv, mv bun dorh nzauh benx yieqv, mv bun dorh nzauh benx henv. Ih hnoi dauh dauh daaih naaiv mbiuc dorngh dauh zaangc gaengh dong jiex nzipc zouv yuonh, mv bun haaix dauh maaih zei benx naaic ngorc nzuonx daaih jiex dingh naamh youh njien hungh. Dauh dauh yuonx wuonh, dauh dauh maaih wuonh, dauh dauh yuonx mbaeqv, dauh dauh maaih wuonh houc sin, dauh dauh maaih mbaeqv houc, dauh dauh yaac mv bun maaih wuonh benx baeqc, dauh dauh daaih cing-ginv nzuonx baengh orn cien hungh goux njiec, dauh dauh maaih bing maaih zongv. Dauh dauh maaih doz oc, dauh dauh maaih bing maaih zongv maaih doz nzuonx daaih, se bun naaiv dauh se gorngv wuov, nzuonx daaih leih faaux lingh yaac benx bin benx doqc, ih hnoi zuiz nzuonx bun guaav naamh youh zuiz nzuonx lingh jaa yietc zingh naamh hiuv youh gorngv wuov dauh dauh dorh gaeqv dauh dauh dorh se yietc dingh naamh youh kuv gueix gueix baengh orn. Ih hnoi jiex hungh nzuonx daaih zuiz gunv zuiz doz bun guaav naamh youh dauh dauh haih zong yietc zouv yaac lorz cuotv youh. Zuiz yaac nzuonx daaih. Dauh dauh maaih wuonh, dauh dauh maaih mbaeqv houc sin, dauh dauh maaih mbaeqv houc nyungc, dauh dauh maaih bing, dauh dauh maaih zouv daaih, dauh dauh maaih bing zoux zuiz, dauh dauh maaih zouv daaih, dauh dauh maaih, dauh dauh yaac maaih, dauh dauh yaac oix cuotv longc. Dauh dauh dorh jiem buv dorh nyaanh ziouc maaiz ndeic kuc ndouv zinh duqv. Ih hnoi nzuonx daaih meih naaiv haaix zei leih faaux lingh, taux haaix zei tin-zou daic leiz, ih hnoi jiex hungh tuix njiec jouh dauh tuix njiec jouh mueiz oc. Nzuonx daaih yangh jaux tuix cuotv jouh dauh haaix zei yiem jaux haaix zei gorngv dimv nzoih jouh mueiz. Dimv nzoih jouh dauh dimv nzoih naaiv haaix zei gorngv wuov njien-youh haaix zei gorngv wuov njien-youh tin-zou haaix zei gorngv njien-youh tin-zou nza'kuv jouh. Nzuonx daaih dimv njiec jienv daaih jiex hungh siou nzoih haaix zei goux nzoih zeiv-fun zeiv-faqv hoz hnoi juov ndongh maaih dorc jouh jouh yaac taux baaix dimv domh nzoih yaac yunh. Hoz hnoi ih hnoi haaix zei gorngv dongh lueic jaa-fin dauh dauh benx fin dauh dauh benx doqc yiem maaih tin-zou daic leiz nzuonx daaih cui nzuonx bun faqv naamh youh. Gorngv nyienh dauh dauh haaix zei gorngv yungz dorn gorngv nyienh yungz jueiv dauh dauh dorng jaa weih nyienh benx deix dauh dauh weih nyienh benx hoz jaa jaa dongh nyienh cing jitv dauh dauh dieh ding naamh youh baengh orn oc. Ziangh mi'aqv, naaiv tuix ziangx nzengc. Ok, ninh fangx naaic bun dorc dorc. Ok, nyei dongh naaiv, mv koi naaiv mbuo siou aqv, mbuo siou aqv, mbuo jai tuix nyei, tuix njiec daaih mbuo siou bieqc miuc aqv. Gorngv hnangv mbuo maaih miuc nyei nor mbuo daaih bungx jienv nyei lorqc. Zanc mbuo gaengh maaih miuc oc. Mbuo siou jiex. Ok. Gorngv deix aqv, naaiv geh nor, cingx nor mbuo maaih miuc ndo nor, naaiv zuqc daaih lorqc, an jienv daaih lorqc, norm dopv geh nor. Mbuo haaix dauh nzauh nzengc aqv. Nyaanh gorngv ndongc nzengc nyei, daaih zorqv daaih norm nor. Dongh naaiv, my question. Nyungc naaiv hnangv gorngv mbuo zoux loz-hnoi jauv nor longc mbu'ziex hnoi, hnangv mbuo loz-hnoi. Buo hnoi. Nyei zanc mbuo zoux naaiv siang-jauv naaiv, zungv maaih yietc hnoi sai. Yietc mov, i mov, maaih jiez sin nor maaih nyei. Orv, naaiv se a'hnoi ninh mbuo dorh mingh, mingh ninh bungx jienv mingh huaav. zoux deic wuov. Mborqv nzoih lorh, mborqv nzoih huin nzoih zoux deic liuz daaih gaeng jienv ninh nyei, dorh jienv ninh win yaac nzuonx daaih buov taux tin-dorngh daaih liuz hnangv naaic aqv. Ok, ok, hnangv nor yaac lorqc. Yie dangh fuc liouh yie naaic wuov sai-diex, ih hnoi naaiv yie mbuo bungx dauh Leiz Fac Lingh faaux Ging-Sou dinc liuz, yie naaic gaax ninh, naaic gaax sai-diex, ih zanc sai-diex yiem se maaih sai-diex fungx oc. Yie deix dien hnoi sai-diex wuov ninh fungx mv duqv hnoi, ninh mv kungx hnoi, haaix dauh fungx yaac duqv nyei fai? Duqv nyei, haaix dauh fungx yaac duqv oc. Daaih Tin-Hungh liuc liuz daaih, m'sieqv dorn fungx, m'jangc dorn fungx, daaih duqv nzengc. Hnangv naaic daaih gorngv mbuo zuqc liepc norm liuc. Ih zanc naaiv mbuo gorngv taux mbuo ih zanc mbuo nyei gorngv mbuo ih zanc fun-faqv naamh nyouz, mbuo gorngv saeng-zong dipc zouv, mbuo nyei nziouv mbuo gorngv liepc maaih miuc-dorngh. Liepc daaih miuc-dorngh haaix dauh za'gengh gox ninh taux ninh ziangh hoc nzuonx seix, nzuonx seix ninh nor mbuo dorh ninh win yaan paav guaax mingh. Liuz zuqc nor mbuo dorh ninh guoqv dingc wuonh yiem naaiv miuc. Ninh daaih lungh hnoi daaih yiem naaiv miuc daaih hnangv mbuo gorngv oix njiec oix faaux ninh faaux, oix daaih ninh daaih hnangv naaic. M'sieqv m'jangc yaac fungx duqv oc, yiem naaiv miuc. M'sieqv m'jangc yaac fungx duqv nyei liuz, hnangv nor, gorngv fungx nyei mienh oix zuqc tim bieqc ninh fai da'faanh bieqc naaiv miuc-dorngh fai? M'daaih oix zuqc bieqc naaiv miuc-dorngh, tim nzoih Tin-Hungh, tim nzoih Tin-Hungh, tim nzoih, tim, zorqv ninh mbuo daaih tim bieqc Tin-Hungh, haih sic yaac bieqc naaiv nzengc. Bieqc naaiv nzengc, jaa-fin yaac bieqc naaiv nzengc. Hnangv naaiv mbuo yietv bieqc naaiv miuc liuz nor, mienv yietc daaih lungh hnoi ndunh ndunh daaih hnangv mbuo mienh yangh gen nor, maaih miuc. M'daaih buangh doic yiem naaiv miuc, gorngv hnamv deix nor mbuo mv maaih miuc liuz nor, mbuo nzuonx seix yiem mbuo gorqv-mienh biauv lorz mv buatc doic. Mbuo benx gong-daqv hnaangx dongh daaih jaa-fin duqv nyanc nyei fai? Duqv nyanc nzengc, duqv nyanc nzengc oc. Haiz oc, ninh gorngv naaiv, mbuo benx gong-daqv hnaangx daaih jaa-fin yaac duqv nyanc. Duqv nyanc nzengc. Yietv daaih ninh aengx benx fin liuz ninh aengx haih goux duqv mbuo nyei. Goux duqv mbuo, goux duqv mbuo dorn-jueiv oc. Jangx naaiv mangc gaax mbuo jangx ninh daaih ninh cui zinh cui nyaanh bun mbuo. Naaiv daaih deix zinh nyaanh maaih haaix nyungc naaic ninh faaux guaax Ging-Sou dinc, maaih haaix nyungc naaic sai-diex, bun mbuo cui maaih haaix nyungc naaic. Liuz, aengx gorngv taux deix dien gaax, mienh muoz-doic naaiv buatc liuz ih hnoi gorngv cuotv wuov fim daaih wuov ninh nyei wuov, buatc haaix dauh duqv buatc liuz mangc gaax eix nyei fai mv eix. Gorngv eix duqv zuqc nyei se daaih aengx mbuox deix doic, gorngv haiz mv eix nor aengx gorngv daaih mbuox yie mbuo oc, zungv oc. Maaih korc yie mbuox daaih mienh camv bun gorx-youz, haaix dauh eix duqv zuqc zoux hec daaih naaiv. Liuz, hnangv gorngv eix loz wuov nor, sipv mienv lo haaix naaic, lorz sai mienh naaic, ih zanc naaiv mienh zoqc haic aqv. Naaiv mbuo zoux hnangv naaiv hec lingh zienh lingh singx daaih, buv yoc daaih tengx mbuo dongh norm ziangh hoc aqv. Mbuo oix longc daaih zipv aqv, daaih tengx aqv. Jiex liuz nor, mv hiuv aqv. Mbuo sipv mienv hnangv loz-hnoi naaic, daix jai daix dungz cingv sai, zingh yaac laangz mienh daaih tengx, dorh dauh mv dauh tengx mbuo yaac daaih haaix hnyouv mv yiem aqv. Ih zanc naaiv mbuo yiem naaiv miuc-dorngh ba'jam liuz nor, mbuo dongh deix mienh tengx liuz daaih longx haic aqv. Mbuo daaih tim jienv Tin-Hungh, hnangv jang mbuo mborqv jaax naaiv yietc zaqc hnangv ninh daaih faaux taux yaac hnangv sai-diex gorngv hec gau, gorngv hnamv deix naaiv mbuo yietc gau mborqv maiv haih duqv yietc dauh lorqc. Lorz gorngv lorz mienh fungx naaiv jaa-fin, naaiv m'jangc da'faanh naaiv miuc nyei mienh haaix dauh fungx yaac duqv nyei. Hnangv ninh mbuo loz wuov nor, oix zuqc lorz m'jangc dorn, oix zuqc lorz sai mienh maaih bietv da'faatv, maaih mbuo nyei morngh fungx morngh njaaux daaih fungx duqv. Ih zanc naaiv deix miuc naaiv sai-diex bietv njiec daaih haaix dauh fungx yaac duqv nyei. Haaix norm haaix ziouh, ninh maaih nzoih geh baeng, ninh maaih nzoih geh baeng goux nzoih nzengc. Haaix ziouh haaix guoqv, gorngv Việt Nam, Laauv, Taiv haaix ndau yaac duqv daaih maaih sitv fungx nzengc oc. Yie gorngv joux bieqc Tin-Hungh fun-faqv naaiv ninh daaih gorngv mbuo bieqc norm Tin-Hungh miuc. Ninh yie daaih gorngv loz-hnoi yie douc waac cuotv mbuox mbuo ni, yie Tin-Hungh daaih gorngv ninh nzuonx yaangh ninh goux jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx, liepc duqv norm miuc daaih. Mbuo mv zuqc guaax dang hnangv naaiv fioux hnangv naaiv hnangv daaih zuqc hnangv naaiv mbuo daaih gauh hlo jiex guaax dang nyei. Gauh hlo jiex aengx douc sai naaiv. Naaiv mbuo mangc naaiv ninh mv zeiz douc sai zuqc bungx faan naaiv. Mbuo mangc naaiv, naaiv weic zuqc ninh gauh hlo nyei. Mv daaih zuqc bungx nyei hnangv naaic nyei. Naaiv ninh tim jienv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh naaic ninh mbuo njiec daaih gorngx mbuo buov hung naaiv, daaih gorngx mbuo maaih ninh ziangh hoc daaih gorngx fai? Ninh maaih daaih njiec naaiv miuc ni, ninh daaih yiem naaiv miuc ni. Ninh daaih yiem naaiv miuc goux aqv. Zanc mbuo zungv maaih jienv ninh fangx oc. Jienh singx ba'jam nyei naaiv. Longx lorqc, longx, mv dungx nzauh oc, mv dungx nzauh, njien-youh gauh njien-youh mbuo lorqc, gauh njien-youh mbuo yangh jiex. Ninh daaih yiem jienv naaiv miuc nyei oc. Longx lorqc, mv dungx nzauh camv. Njien-youh, ninh se maaih norm miuc nyei mienh muoz naaiv, yie mv lamh kaux dorngx oc. Nyei hnoi wuov sipv mienv wuov daaih, sieqv yietc zorc mienv cie ceu deic nyuoqc haaix daaih mv maaih yietc dauh kungx ndau miuc nyei mienh muoz mingh tengx nyei laangz zaangc mienh muoz mv maaih yietc dauh daaih oc. I dauh mienh yiem nyei laangz zong daaih tengx yie hnangv. Laengz zingh gorx ga'sie haaix dauh mienh muoz duqv haiz se wuov daaih njoih deix yie mbuo daaih caux yie mbuo naaiv norm miuc naaiv gengh wuov norm program naaiv gengh tengx duqv mienh muoz camv haic oc. Yie gengh se nzunc naaiv gengh norm kaux daaih mangc mbuo sai-diex mbuo daaih tengx yie fungx nyei jangc dorn faaux tin-dorngh. Yie laengz zingh camv haic, haih gorngv nyei waac camv nduov. Gorngv ih joux naaiv laengz zingh taux nduov yietc zungv mienh muoz, fin-gorx mbuo, fin-nyaam mbuo yietc zungv dauh dauh daaih tengx yie se yietc dauh yietc zungv maaih fing maaih sokv yietc zungv siouc nyuonh ndaauv maaih gong-daqv taux daauh. Mbuo yiem miuc yiem mienh jiex naaiv daaih buangh, daaih buangh nzengc lorqc. Mbuo mv dungx nzauh. Ninh mingh ndaangc deix hnangv, yiem naaiv mbuo daaih, ninh daaih yiem naaiv miuc nyei, mbuo mbenc gong-daqv hnaangx, ninh daaih taux mbuo nyanc fih hnangv. Daaih nyei mbuo duqv buangh lorqc, mbuo zueiz weic mbuo zueiz ninh ging ninh daaih nyei. Da'naaiv faaux, da'naaiv faaux, faaux. Kuv deix saah, mingh taux sengv. Faaux kangv maaih aiv haic nyei meih. Ok lorqc. Hnangv naaic mv baac jiex gorngv. Hnangv da'naaiv mbuo mv jangx mbuo taux deix lorz deix, wuov deix miuc mbuo print ziangx naaiv, bun jienv mbuo gaengh maaih ziouc fungx nzuonx bun mbuo. Mbuo zuqc nzuonx nyei. Zuqc nzuonx nyei. Mbuo zoux ziangx zuqc juotv haaix wuov zuqc nzuonx. Zoux nzangc fuqv hnaangx jai nor. Jangx sipv mienv wuov. Jangx i norm jai wuov. Ok, daaih yie mingh ziux bun mienh muoz. Duqv jangx miangh gorngv wuov dongh naaiv oc. Naaiv ninh mbuo an jienv za'nqaang naaiv, dingc jienv mbuo mv norm naaiv duqv ninh mbuo buov haaix nyungc bei an jienv zengc kungx korqv nyei, norm yaac mv hiuv duqv zouv haaix nyungc bei. Naaiv deix dangh nor mbenc jienv lomh nzoih duqv nyanc loh. Naaiv jai hnangv nor ninh mbuo ganh mv deix ih ziex dauh yie naaiv zoux hnangv. Zoux hnangv ndau wuov huaav deix yie huaav bung. Aav dangh nyei daaih mingh. Ninh mbuo ganh i dauh naaiv zoux mv deix i norm jai oc. Zoux jienv ndaangc a'jang wuov an jienv za'nqaang. Deix mv bung naaiv ziangx zuov jienv. Deix yie naaiv. Cingx wuov zuqc lui-houx ganh ca'lengc ziux. Hnangv nor mbuo cingx buatc, hnangv nor naaiv mbuo cingx daaih buatc wuov, maaih mienh leiz aengx maaih janx caux jienv, jienv naaic kungx maaih mienh hnangv maiv janx. Naaiv hitv naaiv benx janx nyei loh, cingx wuov hitv benx mienh nzaangc siqv wuov. Hitv mbuo cingx daaih benx janx nzengc aqv. Mv deix i dauh yie naaiv nzaaux wuov, nzaaux caeng, nzaaux yiemv, nzaaux nzormc, nzaaux bunh. Liuz nzunc nor mbuo m'jangc dorn sipv mienv, yie naaic tiuv daaih hnangv naaic hnangv lorqc. Nyei feix weiv gorngv sipv mienv gouv yie taux duqv zaih daaih haaix nor mbiouh mbiouh japv duqv gorngv haaix nyungc haaix kuh jatv yaac mv hiuv. Taux mienh nzuonx seix yaac nyei mbuo gorngv gaax daaih dien. Mbuo mienh deix nyei zorqv deix yaac nzuonx seix yaac gorngv gaax daaih dien. O, naaiv gaax zuqc hnyouv cuotv seix haih daic nyei wuov. O, naaic meih hiuv nor, yie mv zeiz yie hiuv lorqc, yie gaav, ok, yie gaav daaih gorngv hnangv. Mbuo naaiv njiec naaiv baamh gen naaiv daaih hnangv mbuo bieqc loh nor, bieqc taux ninh gamh notv nzengc liuz ninh oix zuqc cuotv. Meih aengx yiem ninh mbuo yiem mv bun meih yiem naaic. Liuz nzunc hnoi gorngv meih, gorngv meih, meih bieqc ndiev loh mingh nzunc baav meih aengx mborqv nzunc jaax nor meih aengx tipv nzunc meih nyei zuiz naaiv aengx gauh lauh dien. Liuz ninh hnangv naaic mbuo borqv maengc wuov dungx naaic aqv. Meih saauv nyei. Meih dungx wuov dauh mingh ndiev mborqv jaax wuov, mborqv nor wuov. Ih mbuo mbenc ziangx hnaangx nyanc naaiv oc, mienh muoz aac. Naaiv yie ziux deix bun mienh muoz mangc oc. Yie mbuo se camv dauh nyei oc, ih hnoi aac. Naaiv maaih deix caux yie huaav, ninh mbuo nyei mv bei mv buatc daaih aqv. Naaiv dongh wuov daaih ndaangc mv deix se. Ninh ndongc wuov hopv wuom laangh. Hopv wuom laangh. Nzunc yangh guinh mv bung daaih, yangh guinh mv bung daaih ziux bun mienh muoz zieqv duqv. Gaax yietc zungv maaih mbu'ziex dauh daaih liuz gaax mienh muoz mbuo zieqv duqv ninh mbuo haaix dauh nyei fai. Naaiv nyanc hnaangx nyanc lungh aanx nor, yie mbuo hitv naaiv. Mv maaih ziangh hoc sie dangh orqc mbuo. La'bieiv jiex haaix yaac mv hiuv oc. Naaiv huaav mv baac maaih mienh nyei oc. Yie mingh ziux huaav deix. Mv bung deix mv baac camv nyei oc. Mbuo huaav deix zueiz dieh mv deix ninh mbuo yiem naaiv da'nzauc gorn, ceng dangx gorn. Nyanc jienv ndaangc aqv oc. Naaiv mv bung mv baac camv dauh nyei oc. Ninh mbuo yiem mv huaav ceng dangx gorn naaiv gauh ninh wuov laangh deix, mv huaav gauh jorm deix. Mv deix maaih dauh zoux nzaaux caeng. Naaiv mv deix gauh maaih norm dieh naaiv huaav zuqc dorngx jangv nyei mv baac ninh mbuo ganh zueiz baeng norm dieh yiem mv bung. Ninh nyanc jai nyei torng doh, mv zeiz, doh hnaangx. Wuov naaic jouh piornv niaa. Naaiv jouh piornv caux haaix nyungc? Jouh hlauv nyei, jouh hlauv naaiv buatc hnangv gorx yie naaiv aqv. Jouh hlauv, jouh hlauv hnangv ga'naaiv deic-bung nyei jouh hlauv naaiv fih hnangv gorx. Yie bungx daic gorngv louh, yie bungx daic meih mv baac lorz hnaangx nyanc louh mienh muoz aac. Naaiv ninh mv baac mv nyanc wuov, ninh caqv mbenc wuov. Yie ziux fangx ninh mbenc. Hitv ninh mbuo siou dieh loh. Siou dieh oc, nyanc baac hnaangx nyei oc, mienh muoz aac. Ok, naaic jiex bun-miuh, ok, domh norqc naaic bun-miuh, bun-miuh naaic mingh nziaauc sieqv naaiv nyiex jienv suangx mingh nziaauc. Mienh naaic, ndau caengx faanx zoux mui mienh ndau wuov, caengx jienv faanx mingh. Norqc jai naaic mienh. Norqc jai naaic mienh. O, jiex bun-miuh domh norqc. Siou dieh oc, mienh muoz aac, nyanc baac hnaangx nyei loh, siou dieh loh. Naaiv ninh zoux hnyouv ninh yaac bieqc nyei. Naaiv ninh, naaiv ninh cui lengc mbuo oc, naaiv ninh jienh maaiz ndeic gau zuqc gau oc, ndau-ong naaiv, gorngv taux bie nor liuz aqv. Ih hnoi mbuo dauh dauh, ih hnoi ninh cui mbuo norm nyungc nyei mienh mbuo dauh dauh maaiz lengc oc, dauh dauh duqv oc, naaiv mingh hnangv nor oc. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv liuz, yietc naaiv mingh dauh dauh dangh aqv, mbuo nzuonx aqv, dauh dauh gorngv ih hnoi daaih maaih fing nzuonx maaih soqv, buang gitv yietc zungv fun-faqv naamh nyouz dauh dauh gorngv daaih fungx daaih jaax dauh wuov gorngv wuov dauh se gorx ninh faaux guaix dinc zou dinc liuz aqv. Ninh yaac benx doz liuz mbuo benx fin nyei naaiv mingh buiv yaac mbuo zeiv-fun zeiv-faqv dauh dauh baengh orn. Daaih daaih zuqc gorngv daaih zuqc bung qoux zuqc lorqc dauh dauh cing gitv dauh dauh baengh orn. Dauh dauh mv bun maaih zei benx naanc oc. Yiem naaiv mingh ninh dorh jienv ninh nyei fuqv-loqc nzuonx oc. Ninh nzuonx nor ninh benx doz liuz ninh bun doz mbuo, bun biouv, bun biouv mbuo, mbuo yietc dauh dorh deix biouv nzuonx oc. Hnangv nor oc. Gorngv daaih zinh naaiv bun yietc zungv buang gitv dauh dauh baengh orn oc. Mbuo ziangh hoc daaih taux jienv yuangv houc bungx ninh faaux guaax tin-zou dinc. Liuz ninh yiem jiu daauh zaangc mingh wuov ndaangc seng jien ziouc zeqv mingh wuov ndaangc njien-youh. Gorngv hoc hnoi cui nzuonx ninh nyei dorn-jueiv fun-faqv naamh nyouz, naamh heng nyouz wangc cing baeqv gitv. Yaac nyei wuov tengx wuov i foux nziex gorngv wuov feel sorry gau, yaac maiv haih fungc zoux orqc. Mienh nyei maengc mv fih ndongc i hmuangv. Gorngv orn jaa yietc seix mienh ih hnoi ninh duqv jangc meih mingh, meih ganh gorngv wuov taux fu'jueiv yiem, yaac mv dungx faix hnyouv, tengx ninh fioux nzengc sin-sei benx fin benx doz. Mingh ndaangc ninh njien-youh, meih mbuo mv bung yaac baengh orn, bun meih mbuo hiuang sic jiex liuz jitv sic daaih buangh hoz hnoi mingh wuov douc yietc cing baeqv gitv, mv maaih zei mv benx naanc. Naamh heng nyouz wangc meih biauv zong hmuangv doic, naamh nyouz fun-faqv dauh dauh, gorngv domh heng domh wangc oc, domh hiuang sic jiex liuz jitv sic daaih buangh nyei. Laengz zingh oc mienh muoz doic, mbuo tengx jienv gorngv tengx jienv ninh, fungx ninh faaux guaax benx fin, benx fin naaiv duqv doz liuz mingh wuov douc ninh yiem jiu daauh zaangc nyei wuov jouc jien jouc zeqv seng jien duqv doz, bun mingh wuov ndaangc bun ninh njien-youh oc. Nyei wuov mbuo yaac lomh nzoih gorngv nyunc jorm nyei ih hnoi mv baac maaih wuonc qiex nyei, nyei wuov zorc weic mv jorm ndongc haaix bun mbuo. Liuz mbuo daaih yaac se bun ninh cing gitv nzuonx baengh orn daaih cing yunh nziec goix nzuonx yunh mouc nzie sin daaih mv bun ninh zoi nzuonx mv bun daix nquenc. Gorngv dauh dauh gorngv wuov fiou fim fiou gong-daqv ih hnoi ninh daic liuz ninh mv gunv sei, mbuo daaih tengx ninh houc gorngv wuov fungx ninh nyei lingh wuonh mingh. Ninh yaac a'hneiv mbuo, liuz mbuo yaac dauh dauh gorngv wuov maaih fing maaih soqv nzuonx yaac mv bun maaih nyungc ga'naaiv zeqc naanc. Daaih se louc dauh cing gitv nzuonx louc mueiz baengh orn nyei wuov dauh dauh duqv fuqv duqv loqc oc. Nyei wuov mbuo ih hnoi nyunc jorm nyei, mv gunv mbuo manc-manc hitv dangh mbuo nziaauc deix dangh oc, mv duqv gaengh huaang nor mbuo mangc gaax. Nyei wuov mbuo nyei wuov naaic la'uv ninh oix zuqc gorngv deix nyungc jauv bun mbuo lomh nzoih an jienv m'nqorngv hnamv oc. Nor laengz zingh. Kouv jiex ndaangc mi'aqv, camv muonz haic mv duqv m'njormh ninh zungv nzuonx ndaangc mi'aqv. Liuz nor, mbuo yaac mv dungx hnamv haaix jiex, mbuo lomh nzoih gu'nyuoz mbuo nyei สมาชิก ninh gorngv wuov maaih domh zeqc naanc taux daaih, mbuo lomh nzoih yuangv hoc se daaih tengx jienv ninh jorm hnyouv, tengx jienv ninh fioux nzengc sin-sei se daaih lomh nzoih gorngv wuov duqv fuqv duqv loqc, lomh nzoih duqv gong-daqv oc. Mienh muoz doic, se hnangv nor, baeqc ziouv ninh maaih naanc daaih nor ninh mv haih goux mv taux mbuo aqv. Mbuo se daaih hnangv naaic mbuo daaih zuqc gapv hnyouv gorngv tengx doic nor wuov dungx naaiv. Ih hnoi mbuo zorqv mv dauh daaih zoux nyungc zeiv. Dieh hnoi gorngv Haaix dauh maaih haaix nyungc yaac baac, mbuo gorngv domh zei fai fiuv-naanc fai haaix nyungc yaac maaih nyei. Mbuo mienh nyei lungh ndiev nyei, mbuo lomh nzoih laanh tengx laanh oc. Nor mbuo gapv jienv norm สมาคม tengx doic naaiv weic longx haic. Ih hnoi mbuo zungv zoux taux mv norm gong korv gorqv weih da'yietv, da'nyeic, da'faam yietc zeiz aqv. Liuz mbuo gapv jienv hnyouv zoux duqv tengx duqv i buo nzunc gorngv fungx ninh mbuo faaux gu'nguaaic tin-sou dinc nyei mienh, lomh nzoih gorngv wuov baav jienv norm gorn-guv mingh, mbuo mv dungx guangc huaang oc, mienh muoz-doic aac. Nzunc baav mv lauh hnoi mbuo aengx oix heuc mbuo lomh nzoih caangh laangh daaih aengx zoux mbuo nyei norm gorn-guv gauh wuonv jiex naaiv oc, mienh muoz-doic. Jai mbuo gorngv deix dien nyaqc liuz aeqv, mv gaengh duqv hnangv haaix nor, diex hnoi heuc mbuo lomh nzoih nyunc laangh deix wuov, heuc mbuo daaih liepc taux norm gorn naaiv bun ninh benx norm domh gorn-baengx gengh bun ninh wuonv nyei oc. Lomh nzoih maaih hnyouv jangx jienv mbuo nyei norm gorn-guv naaiv benx norm, yietc norm gorn-baengx bun mbuo. Laengz zingh oc.